Ayan na po, magsisimula na po ang caravan, grand caravan ni BBM.